Hola, hola, ¿cómo estás? El día de hoy voy a contarte el cuento La tos de la señora Claus. Era la víspera de Navidad en el Polo Norte y la casa de los Claus estaba llena de actividad. La nieve caía suavemente sobre el tejado y las luces brillaban en cada rincón de la casa. Los duendes se movían de un lado a otro, preparando los juguetes para los niños. Y Santa Claus revisaba la lista de regalos para asegurarse de que todo estuviera listo para la gran noche. Pero en medio de tanto ajetreo, había una persona que no se sentía bien, la señora Claus. Ella se encontraba en su cocina, decorando galletas de jengibre con glaseado de colores y pequeñas chispas de chocolate. Aunque se veía feliz, tenía un pequeño problema. Llevaba toda la mañana tosiendo. Estornudó mientras sacaba otra bandeja del horno. Querida, ¿estás bien? Preguntó Santa Claus, levantando una ceja preocupado, mientras se acercaba con una taza de chocolate caliente. Oh, es solo un pequeño resfriado. No te preocupes, querido. Hay muchas cosas que hacer esta noche y no puedo quedarme quieta, dijo ella con una sonrisa, aunque su voz sonaba un poco ronca. La señora Claus seguía tosiendo y estornudando mientras corría de un lado a otro. Tenía que preparar la cena especial para la noche de Navidad, asegurándose de que el traje de Santa estuviera impecable, ayudar a los duendes con los juguetes y, por supuesto, seguir decorando la casa para la fiesta. Pero cuanto más se esforzaba, más tosía. De repente, la señora Claus se detuvo al sentir un fuerte ataque de tos. Santa Claus, al ver a su esposa que no podía más, fue rápidamente a buscar al médico de los duendes, el doctor Algodón, un pequeño duende con gafas y una bata blanca. ¿Qué pasa, doctor? Preguntó Santa muy preocupado. La señora Claus necesita reposo. Es solo un resfriado. Necesita descansar, tomar sus medicinas y no hacer nada de trabajo por hoy, Dijo el doctor con seriedad. Oh, no, pero aún falta tanto por hacer. Lamentó la señora Claus, tosiendo nuevamente. Santa Claus suspiró y con una sonrisa se volvió hacia los duendes que estaban trabajando incansablemente. Duendecitos, tenemos un trabajo especial que hacer. Vamos a ayudar a la señora Claus. Los duendes, aunque un poco sorprendidos, aceptaron encantados. Sabían que la señora Claus siempre había cuidado de todos con mucho amor. Y ahora era su turno de devolverle todo el cariño. Primero los duendes se encargaron de decorar la casa. Colocaron guirnaldas con luces en las paredes. Adornaron con esferas el árbol de Navidad. Hornearon galletas de jengibre y prepararon todo para la gran cena. Mientras tanto, el pequeño duende Lilo se acercó a la señora Claus con una infusión caliente de canela, miel y limón. Aquí tiene, señora Claus. El doctor Algodón dijo que esto le ayudará a sentirse mejor, dijo Lilo con una sonrisa. La señora Claus, algo sorprendida por tanta ayuda, aceptó la bebida caliente. Después se recostó en su cama, cubriéndose con una manta suave. Gracias, mis pequeños duendecitos.
dijo con voz suave, mientras su rostro se iluminaba con una sonrisa de gratitud. Pero los duendes no solo se encargaron del trabajo, también se aseguraron de que la señora Claus descansara. Cocinaron para ella una rica sopita de verduras. Le pusieron una película navideña y hasta el reno Rodolfo, que había ido a dar un paseo por la tarde, se acercó a la casa para preguntar cuál era el estado de salud de la señora Claus. Rodeada de tanto cariño, empezó a sentirse mejor. A medida de que pasaban las horas, la tos fue desapareciendo y la calidez de la Navidad le devolvió la energía. Al final, cuando llegó la noche, la señora Claus ya se sentía bastante mejor. Los duendes habían hecho un trabajo excelente y la casa estaba lista para recibir a Santa Claus con una gran fiesta. Gracias, mis queridos duendecitos, dijo la señora Claus con una sonrisa brillante. han hecho un trabajo maravilloso. Con la ayuda de sus amigos duendecitos, la señora Claus pudo descansar y recuperarse para la gran noche de Navidad. Cuando Santa Claus salió a repartir los regalos, la señora Claus estaba lista para acompañarlo a la puerta, sabiendo que a veces un poco de ayuda y cariño pueden hacer maravillas. Y en el Polo Norte, todos celebraron la Navidad con alegría.